Mwadzuka bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane pakanema wa Times ndipo muli ndine John Pankuku kumapoyamba naye mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati President Lazarus Chakwera akuchititsa manyazi a Malawi ngati opemphapempha. Boma alipempha kuonjezera ndalama zomwe limapereka mzipatala za maboma za mdziko muno. Mulipoti lathu lapadera Brenda Kayo akuunika zotsamwitsa zomwe zikupangitsa ophunzira kumavutika powerenga komanso kuwerengetsera. Tili ndi izi komanso zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Tiyambe ndi nkhani yakuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati President Lazarus Chakwera walankhula zinthu zosagwira mtima komanso zosapereka chiyembekezo kumavuto amene Amalawi ambiri akumana nawo pakadali pano. Akabambe auza atolankhani ku Lilongwe kuti Achakwera awapeputsa Amalawi powaonetsa kuti ndi anthu okonda kupemphetsa. Lachitatu Achakwera adathokoza mabungwe angapo omwe adathandizira dziko lino pa vuto la njala lomwe lafika posauzana. Timve kuchokera kwa Kabambe zomwe adauza mtolankhani wathu Kathy Maulidi. Ndiye statement ya president zo inali ongopempha basi. Tili mvuto achimanga ndukapempha. Tili mvuto afuelo ndukapempha. Sizoona as a nation. Ndiye ife kuna ayitemo kuti president amaina aone kodi mavuto achakudya abwera chifukwa chani. Mavuto a fuel abwera chifukwa chani. Akonze gwero la mavuto limene abweretsa mavuto amene wawo. Amaina to akonze zimene zafotokoza zimenezo ndiye mukaonetsetsa pavuto la chakudya nkhani yavuta nchona kuti chakudya kuti chikhale chokwanira dziko ndi zinthu zitatu zimafunikira kwambiri. Chinthu choyambirira nchona kuti madzi akhale okwanira. Koma madzi tili nyanja tikhoza panga irrigation, tikhoza panga madamu mvula ikagwa, mamega farms timanenachi tikhoza panga zimenezo. Boma ili silinapanga zimenezozo. Akanapanga zimenezo sibe zimadandaula kuti ayi tinali ndi chilala tinali nchakuti bwenzi pulomene palibe tikanapanga zimenezozo. That's not an excuse. It's a failure on the part of government. So they should not attribute the failure of government to all of us. Sizoonayi vuto la moisture sikuti ndi El Nino kapena zinazosezo yani. Mnyanja Mungu anatipatsa mvula imagwa chaka ndi chaka tikanakonza madamu bwezi wapanga irrigation bwezi vuto imene ikulibe. Vuto lachiwiri ulimi wathu Malawi kunasunga yende opanda fetereza. Ndetu kudziwa kuti fetereza posita panali pa mtengo omverera wa 18,000 kwacha. Lero boma ili fetereza chifika 162,000 kwacha. Apangitsa ndiwo kuti fetereza yadule. Fetereza wadula chifukwa chani akanika panga manage economy. Kwacha yachoka pa 732 kwacha posita apa yafika pa 2,800 kwacha ndi parallel market. Chifukwa cha chimenecho fetereza nayenso kwachoka pa 18,000 wafika pa 100,000. Ndiye vuto akanika kukonza chuma cha dziko lino chapangitsa fetereza akwere kwambiri mtengo. Chifukwa fetereza akwera mtengo alime akukanika kupeza fetereza mdziko muno akuzunzika. Ndiye akukanika kuti alime zokwanira alibe chakudya. Ndiye kuli njala yopya mayi anga manduza akuti njala chaka chino. Ameneyo ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe. Nazo zipani zandale komanso gulu lomenyera ufulu wa anthu ogula la Khama zati President Chakwera wakanika kubweretsa mayankho kumavuto amene anthu mdziko muno akukumana nawo. Nayo Isaac Salimani nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko linoyu Madzulo alachitatu adafotokozera Amalawi ena mwa mayankho amene boma lake labweretsa pambali pa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Mwazina mtsogoleriyu adanena kuti pa nkhani ya mafuta a galimoto boma lake likukambirana ndi maboma ena kuti azichita mgwirizano wapakati pa dziko komanso dziko lina ngati njira imodzi yofuna kuonetsetsa kuti mafuta asamasowe mdziko muno. Pa nkhani yokhuza njala Achakwera ati boma lawo likusakasaka ndalama yokwana 89 billion kwacha imene ikusowekera kuti afikire anthu okwana 1.2 miliyoni amene akhuzidwa ndi njala mdziko muno. Achakwera adazuzulaponso pa nkhani yokhuza ziwawa zokhuza ndale zimene zakhala zochitika mdziko muno pakatipa. Ine si commander in chief wa polisi koma nudandaulira polisi kuti gwirani ntchito yanu.
tidasintha malamulo a dziko lino nchifukwa timati police service not police force. Njenu kudandaulirani fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa. Koma malinga ndi zipani za ndale komanso anthu ena amene amayankhulapo pa nkhani zochitika m'dziko muno zimene anali nazo Chakwerazi sizidapereke mayankho ambiri amene amalawi amayembekezera. Enoch Chihana ndi mtsogoleri wa chipani cha Ford. Kwa ifeyo nkhani ya mafuta ija angozungulira ali ndi ngongole 72 million akanena kuti 72 million imene dollars ayilipira bwanji. Number 1. Number 2, ife tikudziwa kuti nkhani ya mafuta akugwisa ntchito agent ku Kenya koma anapita 2 weeks ago kakambirana naye. Agent iyo ndi akuwapanga connect ku United Arab Emirates. So zonse zidzera mu agent amene ndiye palibe chimene achita chifukwa kumene konso azafuna ma dollars. Ashadrick na Malomba amayankhulira chipani cha DPP. Tinganena kuti palibe chimene yankhula president chogwira moto. Atigwirisa fuwa la moto. Chifukwa chakuti no mavuto amenewa okusowa kwa mafuta. Mavuto anjalawa si mavuto oti silimadziwa iya. Komanso mtetekeze mavuto amafuta kusowa kwa mafuta. Akukabwera pano mwezi ndi hafu tayo si analiku. Akabwera pano tayo si analiku. Amangokhalira kuyenda kumapanga mapusha usimu pakati pa nsewu basi. Ndiye panthawi imene tikumafuna iwo kuti abwere adzakhale ndi amalawi afotokozera amalawi kuti taonani zativuta mwa njira iyo meaning mavuto amene amayamba sadakhale nazo. Ndipo mkulu wa bungwe la anthu ona zogula katundu m'dziko muno a John Kapito adati Achakwera sadapereke mayankho amene ambiri amawayembekezera mukuyankhula kwawoko. Koma chimene chatikhumudwitsa kwambiri ndi chakuti kuchokera kubomako ndi mmene anenera president zinthu zikukonzedwa kumene anthu akumwalira pakali panopa koma kuti chakudya chokulibe akuyang'ana ndalama ndethu kumanena kuti kuti pakali panopa kwa munthu amene alikuvutika amene 1.7 million anthu amene akukhala kuti akudikira be pakali pano chakudya chimenechi chadikira mpaka naliti asanaone mavuto amene akubwera kutsogolo. Mwazina dziko lino lakhala likumana ndi anthu oposa 2.4 million ndi amene alembetsa mu gawo lachiwiri la kaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Annabel Ntalimanja watsimikiza za izi. Gawo lachiwiri la kalemberayo limachitika maboma a Blantyre, Dowa, Kasungu, Municipal ya Luchenza, Machinga, Khatabe, Nchewu, Rumpi, Choro ndi Zomba. Ntalimanja akufotokoza momwe gawo lachitatu la kalemberayo layambira. Gawo lachitatu la kalembera layamba lero ndipo liyenda masiku 14 kufika pa 11 December. Masenta athu ndotsegula amene amaonera kuno komanso makonsolo onse mmene tili tizitsegula 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko madzulo ndi kumema amalawi onse amene ali makonsolo amene tili gawo lachitatu kuti tifike ndithu tisalembetse. Ine monga mwaona ndabwera lero ndazalembetsanso chifukwa chokuti kulembetsa ndi ufulu komanso udindo wa nzika ina iliyonse yamalawi. Anthu asakayike ndithu alimbe mtima abwera azalembetse makina athu akugwira ntchito bwino komanso akufulumira monga mwaonera ine 2 minutes sinateso akundilemba ndithu zonse zayenda bwino. Kazembe wa dziko makamaka wa bungwe la United Nations mdziko muno a Rebecca Adadonto wapempha kampani zikuluzikulu zakunja kuti zatsegule ntchito za malonda mu mzinda wa Nzuzu pofuna kutukula ntchito za chuma. Iwalankhula izi pa mkumano omwe konsolo ya mzindawu inakonza ndi akuluakulu a kampani komanso mabungwe kuchokera ku Nzuzu nayo Sam Kalimira. Mkumanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu kuchokera m'mabungwe omwe si aboma, makampani eni bizinesi, akadaulo za maphunziro, akuluakulu aboma mwa ena. Adadonto anena kuti makampani a mdziko muno komanso ena kuchokera m'mayiko akunja akuyenera kutsegula ntchito zawo za malonda mu mzinda wa Nzuzu ponena kuti mzindawu ukukula ndipo chiwerengero cha anthu chikunkana makwera omwe akufuna zinthu zosiyanasiyana. Wachiwiri kwa chancellor wa superintendent ya Nzuzu a Wells Singini omwe adapereka chithunzithunzi cha mmene mzinda wa Nzuzu ukuyenera kukhalira m'masiku akudzawa, adatsindika kufunika kuonera kuti mu mzindawu amangemo malo akulu wochitiramo misonkhano ikuluikulu komanso bwalo la ndege lapamwamba
limene ndege zakunja zikhoza kumadzaterapo. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agumizikani Nyasulu anagwirizana ndi asingeni ndipo anati khonsolo ya Mzuzu yasunga kale malo pafupi mahekitala 100 omwe makampani ndi mabungwe angadzamangepo poyambitsa ntchito zawo za malonda. Ife ndife okondwa andi tikuyembekezera kuti anthu ambiri abwere ndi maproposal awo ifeyo tiyapanga process ndiponso tigwira nawo ntchito limodzi. Mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu Akondwani Brian Nyasulu anatsimikizira anthu komanso makampani kunena kuti makhansala sadzaletsa ndale pakayendetsedwe ka khonsolo ya Mzuzu zomwe zingasokoneze ntchito za malonda. Tikhale ndi maplans omweyo kuti chite submit kwa anzathu onse ma stakeholders kuti anzathu enanso akamachita side step ndi pamene tizauza kuti plan yathu ndi iyi. Pamkumanowu khonsolo ya Mzuzu inalengeza kunena kuti misewu yokwana 5 komanso maroundabout okwana 3 awapereka ku makampani kapena mabungwe omwe angafune kuti adzigwiramo ntchito zachitukuko. Mkumano wa akuluakulu amakampani, mabungwe komanso aboma omwe khonsolo ya Mzuzu inakonza unachitika pansi pamutu wonena kuti kuyika ndondomeko zamakono zothandizira kukweza mzinda wa Mzuzu pokwanitsa maloto a Malawi 2063. mukuonera nkhani mwa tsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. To all our believers, to the Niger Gunners of Globe Road, all you artists of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of us. Ready, Mr. Bet. Home of entertainment. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. takulandiraniso ndipo popitirira ndi nkhanizi zadziwika kuti maphunziro mdziko muno akupitirira kusokonekera omwe ophunzira 13 pa 100 aliwonse akuti ndi amene akumakwanitsa kuwerenga ndi kuwerengetsera nsukulu za primary. Mulipoti lathu lapadera Brenda Kayo akutengera ku sukulu zina mu mzinda wa Lilongwe komwe vutoli lidakali likulu. Chisomo Kamanga anakhala mu kalasi yake standard 4 kuyang'ana mwachidwi komanso mobalalika mu buku lake la phunziro la Chingerezi. Malemba, mawu komanso zizindikiro zonse zinali zosawerengeka kwa iye ndipo iye amaoneka wobalalika. Iye amavutika kumvetsetsa ziganizo zophweka ndipo mkwiyo ndi kusakhulira kwake kumachita kuoneka. Ngakhale amayesetsa kwambiri, Chisomo amalepherabe phunziro la Chingerezi ndi masamu mobwerezabwereza. Aphunzitsi ake nawo amadziwa mmene Chisomo amavutikira ndipo amayesetsa kumupatsa chithandizo chapadera, koma ndi udindo oyang'anira kalasi ana oposera 6 zimawavuta kufikira aliyense. Makolo a Chisomo
omwe ndi alimi osakhazikika sangakwanitse kulipira maphunziro ena apadera kuti athe kumusula mwana wawo mwapaderadera. Mayi ake achisomo ndi odandaula komanso ankhawa patsogolo la mwana wawo poti sakudziwa kuti adzakhala moyo wotani ngati sadzakwanitsa kuwerenga ndi kuwerengera. Ndi zomvetsa chisoni kuti ana ambiri a msukulu za purayimale akukumana ndi mavuto osatha kuwerenga ndi kuwerengera. Izi zadziwika potsatira mpikisano wowerenga komanso kuwerengera pakati pa sukulu zosiyanasiyana za purayimale za Njewa komanso Airbase mu mzinda wa Lilongwe. Mpikisanowu wabweretsanso poyera mavuto akale omwe akupitirira kubwezeretsa mbuyo maphunziro makamaka msukulu za purayimale komwe ana ambiri akukanika kuwerenga ndi kuwerengera. Zomwe zinachitika pa mpikisanowu zakumbutsa komanso ndi chimodzimodzi zomwe zinachitika pa mpikisano wolakatula malemba amawu otchedwa spelling bee omwe unapangitsa mayiko ambiri adzudzule dziko la Malawi popeza kuti ophunzira ambiri amakanika kulakatula malemba amawu osiyanasiyana kutengera makalasi yawo. Tisachidziwikire kuti maphunziro ku Malawi sakupita chitsogolo ndipo akuzungulira malo amodzi pomwe akumana ndi mavuto omweomwewo komanso kupanga zinthu zolakwika mobwereza popanda kupita chitsogolo ndi kuthana ndi mavutowa. Nduna za maphunziro amadalitso Kamba Wilima yati pali kusiyana kwakukulu komanso kodetsa nkhawa kumbali ya kuwerenga ndi kuwerengera pakati pa ana a msukulu za purayimale ndipo ambiri mwa anawa akuvutika kuwerenga komanso kuwerengera. Ndi chiwerengero cha anthu osaphunzira komanso anthu omwe alibe kuthekera kophunzira ku Malawi chili pa 87 pa 100 aliwonse, Awilima ati ndi zodandaulitsa kuti pa ophunzira 100 ophunzira 13 okha ndi omwe akumakwanitsa kuwerenga popanda vuto. Ndi nkhani imene tikulimbikitsanso maphunziro a standard 1 kupita standard 4 kapena tinenere kuti kuchokera ku Nkombaphala kufika ku standard 4 kumene tinauzidwa patapangidwa ichi timati research mu chizungu kuti maphunziro wasakukhala ndi mphamvu kwambiri kuti ana athu pa standard 4 sakuphunzira moyenerera. Ana athu pofika standard 4 akukanika kuwerenga text imene amayenera kuti akutha kuwerenga, akuyenera akukanika kupanga timasamu kuonkhetsera kapena kuchotsera timasamu tophweka timene pomafika standard 4 tikamayesa skulu yathu kodi skulu ikuyenda bwino kapena sikuyenda bwino amayenera kuti akukhala ana amene aja akudziwa. Nzilo ndiye tsogolo yozera tizingolira sateka ukumasewu kulandira ndalama kuposa bwana. Malinga ndi zotsatira za ku National Education Standard 87% ya ophunzira a msukulu za purayimale akukanika kufika pa mlingo wokutha kuwerenga popanda vuto omwe unayikidwa ndipo ambiri sakutha kuwerengera zomwe zili ndi kuthekera kuononga maphunziro kuno ku Malawi. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition na Benedicto Kondowe ati pali kufunikira kothana ndi mavuto ang'onoang'ono omwe akhala kubwezeretsa mbuyo maphunziro mdziko muno monga kusowekera kwa mabuku ogwiritsa ntchito powerenga komanso kulembamo ndi kuchepa kwa aphunzitsi ophunzira bwino msukulu za boma zimene zimapangitsa kuti mphunzitsi mmodzi aziphunzitsa ana ambiri kuposa mwizo woyenerera nthawi imodzi. Ndiye kuti tikhale ndi anthu amene ali ndi upangiri woyenerera ndi maphunziro amene amamusula munthu kuti akhale ndi upangiri umenewo. Kutanthauza kuti ngati maphunziro athu aku primary makamaka makalasi amusi foundation yake si yabwino, zikutanthauza kuti anthu amene akupita ku secondary akhala ndi upangiri woperewera, anthu amene akupita ku university akhala ndi upangiri woperewera. Mapeto ake ndiwonena kuti dziko la Malawi lisowekera anthu amene ndi upangiri woyenerera kuti akathe kukwaniritsa masomphenya athu a Malawi 2063. Mtsogoleri wa bungwe la Teachers Union of Malawi Awile Malimba anayankhulapo pakufunikira kothana ndi mavuto omwe alipo kuti Malawi athe kukwaniritsa kuthana ndi kuchuluka kwa anthu osaphunzira komanso omwe alibe kuthekera kophunzira makamaka msukulu za purayimale. Mavuto kwambiri tikuona kuti akukhazikika ku skulu zimene zasowa aphunzitsi okwanira komanso mabuku okwanira komanso maklasi ipeponso maklasi okwanira. Chifukwa mukapeza kuti skulu zina zili ndi ana ochuluka mklasi imene mwadzazana ana ambiri mwina ana 250 mwina 300 kwa mphunzitsi mmodzi. Ndiye kuti adziwe vuto la mwana wina aliyense ambe kumusatira kuti amuthandize zimakhala zovutirapo. Komanso mukapeza kuti mabuku kulibe kuti sazimafunika mwana aliyense akhale ndi buku lachilaki. Koma mukapeza mabuku kulibe mwina mabuku amene akugwiritsidwa ntchito pa ana 200 mwina ndi mabuku 10 okha.
komanso anaja atazanamo aphunzitso pasukulu kundoche pamene akati ndiwati kuti apita sukulu lachina akaphunzitsa anaja akusiya ndiye zimene zikutulukira kwambiri kwa sukulu zimene zikukumana ndi mavuto amene sukulu zimene zili ndi aphunzitso okwanira zida zokwanira komanso makalasi abwino bwino mavuto amene asakukumana nawo kwambiri. iwo anati ana ophunzira ambiri akumana ndi mavuto monga chisomo zomwe zikupangitsa kupitirira kwa umphawi komanso kukhala ndi kuthekera kwakung'ono kukwaniritsa zinthu. Poyankhula pa nkhani nkuona za maphunziro ndi masewero ku khonsolo ya boma Lilongwe, Asofi Nthiko anati pofuna kuthana ndi mavutowa unduna wa za maphunziro udakhazikitsa komiti yotchedwa National Foundation Learning chomwe chidwi chake chili pa sukulu za primary kuti zithe kukwaniritsa kupereka upangiri woyenera okutha kuwerenga ndi kuwerengera kwa ana pafupifupi 80 mwa ana 100 pofika 2030. Zoona kuti ana ambiri kuziwa limeneli la masamu la kuwerengetsera nthawi zambiri samachita bwino, koma unduna wa za maphunziro udayika kale ndondomeko yakuti ana aziphunzira masamu munjira yakuti akhoza kuwamvetsetsa bwino, ndipo posachedwa akhazikitsa curriculum imeneyi kuti tsopano sukulu zonse muno Malawi azigwiritsa ntchito njira zimene zakonzedwa zimene tikuzitcha Malawi National Mathematics Curriculum Reforms. Ndi zinthu zachidziwikire komanso zoyenera kuti dziko la Malawi likhazikitse mwachangu njira zomwe zingathe kuthana ndi mavuto omwe alipo kumaphunziro makamaka msukulu za primary kuti likhale pa mndandanda wokwaniritsa malo a dziko lino pofika 2063 ndi chithandizo chokwanira komanso kusintha zina kumaphunziro ngakhale ana omwe amavutikitsitsa maphunziro atha kuchita bwino. Dziko la Malawi likungoyenera kuchitapo kanthu pa mavutowa kuti lithe kukwaniritsa loto lodzakhala lokutha kudzimira palokha pofika 2063 poti maphunziro ndiwo akutenga gawo lofunikira kwambiri. Choncho ndikofunika kuti tisinthe nkhani za ana monga chisomo pa maphunziro ndi kuyamba kuchitapo kanthu mavutowa pano osatiso kudikira. Maphunziro ndiye tsogolo yozera tizingolira tisatheka okumba nsewu kulandira ndalama kuposa bwana. Ameneyo ndi Pemphero Malimba kuwerenga ripoti lathu lapadera lomwe walemba ndi Brenda Kayo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano tisanasiyane na insomiti yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati President Lazarus Chakwera akuwachititsa manyazi a Malawi ngati opemphapempha. Boma alipempha kuonjezera ndalama zomwe limapereka mzipatala za maboma mdziko muno. Mu ripoti lathu lapadera Brenda Kayo amaoneka zotsamwitsa zomwe zikupangitsa ophunzira kumavutika powerenga komanso kuwerengetsera. Mnali ndine Jonah Pankuku, madzulo abwino.